Lycanthropie contemporaine. Le comble de la tristesse n'est pas davantage un général aveugle mendiant à travers les îles que vers 3 heures du matin, l'avenue de l'Opéra. Il n'y a pas de limite à la mélancolie humaine. Il y a toujours une pierre à placer sur la pyramide des larmes. Êtes-vous sûr d'avoir aussi mal qu'une femme étranglée quand elle sait que tout est fini, qu'on l'étrangle? Êtes-vous sûr qu'il ne vaudrait pas mieux être étranglé si tu songes au couteau des heures prochaines? Je vis depuis longtemps ma dernière minute. Le sable que je mâche est celui d'une agonie invisible et perpétuée. Les flammes que je fais couper de temps en temps chez le coiffeur trahissent seules le noir enfer intérieur qui m'habite. Comme des corps privés de sépulture, les hommes se promènent dans le jardin de mes yeux, rêveurs incompréhensibles, où seul je suis frappé par une main desséchée dans ce désert peuplé parmi ces arides fleurs. J'aime et je suis aimé, rien ne nous sépare. Pourquoi donc être triste au cœur splendide de l'amour? Le monde hoche sa tête, je sais, tout stupide. J'aime et cependant la vie est intolérable à mourir. J'aime et cependant il faudra tout à l'heure que je hurle. Je traîne à mes pas le manteau fantomatique des arrière-pensées. Une chaîne de perfectionnement à la douleur morale cliquette à mes pieds, épouvantablement malheureux. J'aime et nous nous aimons, mais au milieu d'un naufrage, mais à la pointe d'un poignard, et je ne peux pas voir le mal que cela va te faire. Tes yeux, mon amour, révulsés par ce qui n'est pas le plaisir. Qu'on arrache de moi mon cœur avec des tenailles, qu'on en finisse avec ma tête qui se décolle. Je bois un lait pareil à l'encre, et l'heure de midi ressemble au charbon des marais, où se flétrit la sphaigne que je prends pour moi dans les miroirs. J'aime, je t'aime, mais dans une soute au moment de sauter, impatience, ignoble impatience de savoir si cela fera très mal. Probablement que l'univers juge un criminel en ma personne et ne notera que les défaillances et l'allure. Cet homme dans les journaux du matin qui décapita sa maîtresse tandis qu'elle dormait près de lui, sanglotait au tribunal. Il l'avait tuée dans la chambre, puis dans la cave avec un couteau. D'abord, ensuite avec une scie, il détacha la tête adorable pour mettre le corps dans un sac, malheureusement un peu petit. Il sanglotait au tribunal. Ne sommes-nous point pareils aux palmes du palmier qui grandissent accolées, fleurissent et fructifient pour donner une image du parfait amour? L'automne arrive les mains pleines d'illusions lumineuses. Quel est ce crime qui fait que je sanglote? Voyez, mon amour est vivant. Montre-toi, chérie. Vous ne prouverez rien. La Libye verte comme une forêt s'étend à l'horizon où chantent inutilement les corbeaux. Seulement, à chaque arbre est un pendu qui se balance, à chaque feuille, une tache de sang. Quel est pire, du ciel de l'homme ou du bitume du soir? Je ne sais pas ce qui me retient de mordre les passants sur les boulevards. L'amertume qui monte en moi peut être le premier flot d'un déluge, auprès duquel l'autre a l'air d'un vulgaire accident de vidange. Je me souviens qu'en 1541, près de Pavie, quand on me prit dans la campagne où j'errais, en proie aux premières atteintes du mal, les paysans ne voulurent pas me croire quand je leur dis la vérité. Ils refusèrent de me prendre pour un loup furieux à cause de ma peau humaine. Et Thomas, éternel de la science expérimentale, quand je leur avouai que ma peau lupique était cachée entre cuir et chair. Avec leurs poignards, ils me fendirent les membres et le tronc pour vérifier mes assertions mélancoliques. Ils ne touchèrent pas au visage, effrayés par la poésie atroce de mes traits. Qu'est-ce qui me pousse à hurler dans les tombeaux? Qu'est-ce qui fait que je gratte irrésistiblement la poussière où dorment les amoureux décomposés? Que vas-tu déterrer, comme si la lumière vivante n'avait pas assez des blessures des vivants?
À moi le langage ténébreux des suppliciés sur la chaise électrique, le vocabulaire ultime des guillotinés. L'existence est un œil crevé, que l'on m'entende bien, un œil qu'on crève à tout instant, le harakiri sans fin. J'enrage à voir le calme idiot qui accueille mes cris. Voilà pourquoi je veux sortir des fosses hypocrites, les morts de morts violentes à la prunelle horrifiée. Je veux démurer les victimes des catastrophes, dont le squelette garde une posture terrorisée, qui convient à merveille à ces jours que nous traversons. Il y a, disait justement ma voisine, des gens qui se foutent à l'eau. Si je suis une bête écumante à qui le monde remonte avec la bave, il serait très simple d'en finir. Mon amour, entends-tu ce blasphème? Ce n'est pas la pâleur de l'amour, ce n'est pas la pâleur de la mort, mais celle des loups qui est sur mon visage. Je ne peux pas mourir à cause de cette fleur immense dont je ne puis supporter que se referme le calice. On a fait un progrès considérable en matière de torture sur le cobaye que je suis, sur le fauve cobaye que je suis, les deux mains prises dans les deux portes. L'amour, la mort et des Hercules abstraits appuient sur ces deux portes avec toute la lenteur assurée d'un numéro de music-hall exécuté sans le moindre effort apparent. N'as-tu donc jamais remarqué que mes baisers ressemblaient aux paroles sacrilèges qui sont tout ce qui reste à dire aux esclaves écartelés? N'as-tu donc jamais remarqué que je t'aime tandis qu'on me tue? Que c'est toujours la dernière fois que je jouis abominablement dans tes bras qui sont si beaux, que c'est bien cela le plus terrible. Tout se terminera d'une façon sauvage. Je serai de toi, je ferai jeter ton amant aux bêtes, ou je le ferai voir par traîtrise à un médecin aliéniste, ou bien je le tuerai froidement. Mon amour, pendant son sommeil, tandis qu'il est nu et blême, que les loups surgissent autour des cimetières, où dorment les belles journées qu'on a eues ensemble, mon amour.